Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lapen ke neli ahin pen kadokave dak kardom. Lasi nanglite pu full gameplay video le upload noi pu nangchoningri iksi. Neli abang nangpaklang ikponpo, thekthedet sitame. Lapen ke full gameplay video abang ke Sunday arni si chotchoi de. Sunday special lo pu nang labang ke de. Lasi ames lang poi na, la neli pathu abang ke random teammate along si kita ke play ne de ha. Lapen ke mama la neli channel along kevang ni ha an. Ningri iklo, la neli channel along subscribe ding hasi. To ante video le langpon nang de ho. Neli ke longji lo yo, AKM pen Uzi lasi. Kopi ta apply ne aphan lang nang de de ho. Vest avedet ma panong dam so neli la. Kali te nang yupo penang penang kije ti vest avedet te. So mati di. Bang om doi tum doi. Oh bhai, bacha le. Oh bhai. Mirandam team me pula benang bu side le tahan. Ning arom tinggal dai. Oh, ante nang revive nang date up chamang di lahai ni ha. Alert ke ne koi hai tenta. Revive nang chilo po, cham nang le ante tenta ho. Yo, WhatsApp group ta message ne le lok nang ne long ke. Oh, ante. Song la tang kacha kill jong la si la than up nang de ante ho. To, up lam na. Ona lo hoi ni mi ke. Ba, bor-i kirsan mene pano thek kilo di, nanyo kota hai. Lapen commentary ba, chingnek choi ne kemali di hone, akimin. Lasi. Ima thabo ma hai, tumi ya. Purple na mangala class clear chilo ba. Ne thek kilo lon dei, thek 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 pen. Kilo lon dei alar la ne, time chirwai rong kone. Bor den. Mana chok la hai, noob to ya kill do ne to hai di. Kemali. Loot ta ajat ta phin itum isten asai sa van lapen random teammate bang marlo dak enemy do po si lata kosonsi ai mang lano de. Komat dok ta dok na ini si kill chonghon jalo. Nan chirpo kill ta hu chat tu gati free kill ko ta ning arong kan. Lapen ke living back to muri kemari ekdom bodo pe lagi. Ning arong. Oi, lapu teammate nok ala, sik nang am nang de tenta. Bot han kya lo, tak chalo ki. Nang lo, nang lo, de tenta. Bot han kya lo, kill long ada toni sini. Angko ephrang ta bot nang hang lok le ho pu ta lama am thina le pu ta. Bot jine enemy ne. Ha the vela si lama. Dak pen lang ela dam nang de no lo enemy tenge bot acting de te re pek pek te la si chere ni komali. Ayok tame. Bot de bot si jo, ta laso bot bang komat to avara ne, lasi lam tu nang de kill long si chai ne, free kill ko ya. One ning arong kill ne ke. Oh, offline player si avara bo. Chok han ta ne bang free kill long lok lo dak ta yo. Free kill long det ta phe teammate along jon ni pu ke le dun ta ne ni ta nang ke kap le ne lang tha. Oh bhai. Ko yang batrik jalo so sarat ane pa. Panam te ta thit si heal lo, loot lo, landet ta ne nung na te enemy ra ke ayong la si han koson sai ma ta la nang de. Mark the location. Aphan aphan det pen random teammate aphan revive lang. Teammate aphan revive pen det pen thri nung pen ya kill yong la si koson lai nang lang de. kenangjirpo ekto pulo mati. Sorry ti enemy do-an ave ha. Lason abo biti kechepindang mekroi ti di monit atum he. Lasi live bai bang play lo apot laso match second dinner lo ima longle komat ne than that comment along non ma. Nangtum ke video langpo comment nangpi ave di komat le la ba ning oi la ati ha. Ako video ta lang ba ave no long kecho lo komat le nang support tha ho. Itu ta ka ave lo me tha nang koing ma di komat le lasi nang support tha de. Oh, hapusi enemy dolo di. Konten ha up to date. Try na. Second dinner ba ya lason ta. Enemy ke bot na ba hama enemy abok lo ke lasi la enemy na ba le tiga. Watch out! Is, rodun pame mi dolo di. Lasi la enemy lo po, upload sama de, longle tek ta ho. Chicken dinner long me poki. Laso match ta. Lapen neli ahin pen ison alam chiningri lang komat le de ho. Laso video mama kelang tan tan la nangjirpo jirpi than ke share han bor-i thala. Neli channel nang subscribe pi tha. Tangte video nang post best tek la nang thai tha komat la last kill masi long pon ne teammate ma mate ne la. Te enemy ta ne thana an lai ma. Nama than de. Ri sab la enemy ta nang thai pachun de ne long de. An ta de la. Enemy apran batong nap sini ba, smoke wall lang hapu tovar kol na. Tangte laso enemy kosonsi ai ma halai na anong de ha. Hospital lo na sem si long long na enemy lo na ne modi ben ne wall bo mang de. Ke basung ara ne lo ke up ta. Ele ta ong lo komat le modi ta pathinai ho ta mai ke ali. Winner, winner, chicken dinner long longle di tengah.